それではレッスン16のブラブラからブラブラしますを始めましょう。On va commencer de leçon 16. Aujourd'hui, on va apprendre de blabla teからブラブラします。De celui-là, on va fabriquer de deux phrases pour faire de une phrase. 毎日、chaque jour 起きます。シャワーを浴びます。起きます。シャワーを浴びます。De définir fois on a appris T pour faire rejoindre de une phrase. Et 起きてシャワーを浴びます。起きてシャワーを浴びます。Et ce fois, on utilise 起きてからシャワーを浴びます。起きてからシャワーを浴びます。毎日シャワーを浴びてから寝ます。浴びてから寝ます。はい、では、je vais expliquer. Il y a deux phrases 勉強します、étudier そしてon dit それからaussi それからさせ et puis それからゲームをします je fais du vidéo et le sujet on ne voit pas mais ça c'est 私は donc on n'utilise pas une personneはい、勉強します。で、勉強して、ça c'est troisième groupe。勉強してから。勉強してから、ゲームをします。Et c'est la même chose. Et de signification, c'est la même chose, mais c'est pratique faire deux phrases au lieu fabriquer une phrase au lieu de deux phrases. Et donc, à ce moment-là, on utilise tes formes. Ensuite, kara. Quelle est la différence? 勉強して、ゲームをします。celui-là, on a appris de définir fois 勉強してゲームをします。勉強してからゲームをします。En fait, celui-là, そして、ça c'est et それから et puis, le différence c'est ça. Donc, si c'est société, et étudier et je fais du vidéo. Si on utilise それから pour une phrase, 勉強してから et j'ai étudié après, je vais faire du jeu vidéo. Le précision, on fera d'abord de celui-là, ensuite celui-là. Mais 勉強してゲームをします。On ne sait pas d'abord, on a fait de étudier, on a fait de jeu vidéo. En tout cas, on a fait les deux. Ça, c'est 勉強してゲームをします。Mais kara, on ajoute de particules de kara, ça vient de l'ordre. Première action et deuxième action. Et donc, différence, c'est ça. 勉強してゲームをします。勉強してからゲームをします。Bien sûr, parfois on utilise de première action et deuxième action. Et si vous voulez dire de préciser, plutôt on utilise celui-là. Donc, ce fois, on apprend plutôt celui-là. 勉強してからゲームをします。Donc, première action, on va utiliser de tes formes. Mais deuxième action, toujours masse forme. Donc, ne trompe pas de temps. Et tes formes, il n'y a pas de préciser de temps. On ne sait pas futur, passé, présent. Et en tout cas, mes deuxième phrase d'action, ça c'est masse forme. Donc, masse forme,
on peut changer de temps. Et donc, présent, futur ou passé. Et ce moment-là, bien réfléchir du temps d'une phrase. Si c'est à la fin, ゲームをしました。勉強してからゲームをしました。C'est-à-dire, j'ai étudié depuis, et puis, j'ai fait du jeu vidéo. Et 勉強してからゲームをします。Ça, c'est présent. Et de, j'ai étudié, j'étudie. Et puis, j'ai fait, je fais des jeux vidéo. De différence, c'est ça. Mais si vous voulez faire de futur, vous allez ajouter de expression temporaire. Ashita, asate. Et puis, si vous voulez faire de interrogatif sur la question, 何をして何をしてからゲームをしますか Qu'est-ce que vous allez faire avant de faire le jeu vidéo? Bien sûr, c'est possible de derrière, on peut demander des questions. 勉強してから何をしますか? J'ai étudié, et puis, qu'est-ce que vous allez faire? Et de différence, c'est ça. Et donc, le temps, juste, vous allez bien réfléchir de l'utilisation du temps. C'est de derrière, de deuxième phrase. Mais par contre, première, ça c'est de T forme. T forme, on n'a pas besoin de réfléchir de conjugaison. Juste T forme. はい、じゃあ、練習しましょう。On va pratiquer. 毎日、chaque jour、シャワーをしてから寝ます。毎日、熱いシャワーをしてから11時に出ます。寝ます。毎日、ça c'est chaque jour, ça c'est de habitude. Donc, on utilise le présent de derrière. 毎日、熱いシャワーを浴びてから11時に寝ます。Chaque jour, on va prendre deux chauds et puis je dors à 11 heures. 先週, attention, ça c'est de l'expression temporaire de passé, la semaine dernière. 先週、駅で電話をしてから友達の家へ行きました。電話をしてから友達の家へ行きました。先週の土曜日、samedi dernier、新宿で、la gare de 新宿、電話をかけてから、j'ai appelé à mes amis, et puis, エレナさんの家へ行きました。je suis allé chez エレナ。今朝、コピーをしてから会議をしました。会議をしました。Le passé parce que ça c'est le 今朝。今朝、5枚コピーをしてから新しいプロジェクトの会議をしました。新しいプロジェクト、ça c'est le projet de nouveau projet。今晩、仕事が終わってからビールを飲みます。今晩、仕事が終わってからビールを飲みます。今晩、ce soir n'est pas fini, donc ça c'est présent. 終わって、終わります。終わって、le T forme de fini. 今晩、6時に仕事が終わってから
居酒屋で、友達とビールを飲みます。今朝新聞を読んでから会社へ行きました。今朝新聞を読んでから会社へ行きました。今朝7時に日本語の新聞を読んでから10時に赤坂の会社へ行きました。赤坂の会社へ行きました。今朝7時に日本語の新聞を読んでから10時に赤坂の会社へ行きました。昨日友達と食べてから家へ帰りました。昨日友達と食べてから家へ帰りました。昨日ステーキハウスでステーキを食べてから9時に帰りました。昨日家へ帰ってから犬と散歩をしました。昨日家へ帰ってから犬と散歩しました。昨日5時に家へ帰ってから6時に犬と散歩をしました。昨日日本語を勉強してからハンバーガーを食べました。昨日渋谷で日本語を勉強してからマクドナルドでハンバーガーを食べました。いつもさせtoujoursいつも飛行機に、いつもチケットを買ってからいつも飛行機のチケットを買ってから、旅行へ行きます。いつも渋谷のヒスで、飛行機のチケットを買ってからアナの飛行機に乗ります。いつも渋谷のヒスで、飛行機のチケットを買ってからアナの飛行機に乗ります。Et maintenant, je pose des questions de deuxième action. 勉強してから何をしますか？勉強してから何をしますか？アニメを見ます。アニメを見ます。Par exemple. 家へ帰ってから何をしますか？手を洗います。ラベルマン。手を洗います。大学に入ってから何をしますか？大学に入ってから何をしましたか？大学に入ってから何をしましたか？Après de l'entrée de l'université, qu'est-ce que vous avez fait?大学に入ってから何をしましたか？たくさん勉強しました。結婚してから何をしますか？ Après le mariage, qu'est-ce que vous allez faire? 結婚してから何をしますか？バカンスへ行きます。家を買います。車を買います。日本へ行ってから何をしますか？日本へ行ってから何をしますか？寿司を食べます。富士山に登ります。京都へ行きます。東京へ行きます。相撲を見ます。il y a plein de choses たくさんありますね。日本から帰ってから何をしますか？
仕事をします。仕事をします。バカンスは終わりました。仕事をします。はい。maintenant, j'ai demandé de première action. 何をしてから、出かけますか？何をしてから出かけますか？ Qu'est-ce que vous allez faire après vous allez sortir? 何をしてから家を出ますか？鍵を閉めてから家を出ます。家を出ます。家を出かけます。家から出かけます。鍵を閉めます。大切ですね。何をしてから寝ますか？漫画を見てから寝ます。漫画を見てから寝ます。ダメですね。はい、何をしてから日本語を勉強しますか？何をしてから勉強しますか？日本語を勉強しますか？復習してから日本語の勉強をします。Vous allez faire de bien réviser, ensuite vous allez étudier le japonais. いいですね。Donc vous allez pratiquer plusieurs fois et bien mémoriser s'il vous plaît. 何度も聞いて練習してください。頑張ってください。